Tere, ole hea ja räägi, kuidas peaasjad alguse said? Peaasja algus oli väga tore ja väga oluline kogemus. Me olime Anna-Kaisaga mõlemad umbes 27-aastased ja töötasime psühiaatri haiglas Seevaldis. Me saime sõpradeks ja siis me tajusime ka seda, et selle sõpruse üks oluline osa on see, et me kuidagi tajume vaimse tervise valdkonda või seda, kuidas vaimse tervise valdkond toimib või kuidas need inimesed elavad, kellel vaimse tervise raskused. Me tajusime seda sarnaselt ja siis meil tekis tunne, et me tahame midagi teha, sest juba siis oli tegelikult olemus palju teadmisi maailmas sellest, kuidas asjad võiks olla. Ja siis me hakkasime kutsima seda oma teed, et kuidas moodi ise mõjutada seda ümbrust, kus me elame ja töötame. Ja siis me lõimegi esimese MTÜ, siis me muutsime selle nime peaasjaks. Otsides oma teed oli erinevaid raskuseid, et me tegelikult kohe see võttis paar-kolm aastat. Võib-olla isegi veidi rohkem, enne kui me tegelikkuses jõudsime esimeste praktiliste sammudeni. Sõbrad me olime esimesena ja ma usun, et oleme ka peale peaasja. Mis teid sinu peamised ülesanded on peaasjade juures täna? Kes sa oled? No ma töötan haiglas lastepsühiaatrina, siis ma aitan kõikide nende teenustega, mis otseselt puudutavad siis nõustamist, aga olen ka niimoodi juhatuses ja mõtlen sellise üldise suuna peale kaasa ja loodan anda oma head panust selle suuna juures. Saan ma aru, et tööd on vähe, et sul on aega siis toimetada veel siin seal ja kolmandas kohas. Ja. Peaasi on selline haiglatöö ka, aga peaasja töö on ka on ikkagi selline südameprojekt, nagu me Anna-Kaisaga ütleme, et see on meie püha üritust. Käin iga nädal seal ja see on see teistmoodi keskkond ja teistmoodi tööülesanded. Sarnaselt mõtlevate inimeste parv, nagu Anna-Kaisa ütleb, see annab palju. Kui sa natuke laiemat pilti vaatad korraks Eesti ühiskonnas täna meil siin, mida sa näed? No, väga paljudel inimestel on neid teadmisi ja meil on palju sõnu vaimse tervise kohta. Aga mulle tundub, et vahepeal, ma olen päris kindel, et vahepeal jääb puudu sellisest julgusest läbi vaadata, et kas need asjad, mis me teeme, erinevates valdkondades, nii oma kodus, peres, sõpradega, koolis, haiglas, töökohal, kas need on need asjad, mis on kõige paremad ka inimese vaimse tervise jaoks, sest see vaimne tervis eks kandub ju kõigesse üle meie heaollu, rõõmutundesse, väärtuslikult elatud elusse, et kas need viisid on kõige paremad ja kas me siis tegelikult kaotame midagi, kui me oleme üksteisega sõbralikumad, kenamad, hoolivamad, et kas see toob midagi halba meie ühiskonda. Et kas seal on midagi ohtlikku või tegelikult ei ole. Ere, mis need 15 aastat sulle endan isiklikult andnud on? Peaasja mõttes on see olnud suur seiklus. Ja see on väga suur eneseteostuse teekond olnud. On olnud võimalus teha neid asju, mis mõttes on. On võimalus olla neid koos siis meeskonnaga ja laieneva ja muutuva meeskonnaga ellu viia. Ja ma olen väga tänulik sellele, et ühiskond on seda vastu võtnud. Et me olime õigel hetkel ikkagi. Et kui peale need esimesed aastad võib-olla ei saanud vedama, et siis edasi on kõik läinud ikka väga, ma ütleks, et lepase reega mõikis mõttes. Et sellest ma olen väga tänulik ja et me kogu aeg oleme ka leidnud sarnaselt mõtlevaid inimesi juurde. Mis on sinu soovid sünnipäevaks 15-aastasele tegelasele? Ma mõtlesin selle peale, ma ikkagi jään selle juurde, et see julgust jätkuks seista selle eest, et neid muutusi me teeksime. Me näeksime, mis muutused on kõige mõistlikumad. Aitäh! Aitäh!